khat ringu ti lungc tanglou kan mak khe twna kumna sa e. Kumna kamei thei kan nungc hei tabui sw bo, live swna telecast swmei hei aniu conference khou tuang ta live tiimei tu kumna ni katuang thei bai tuang khou hei live swna TV khou tiimei hei, tiimei ganv khou hei 2.5 million people rui na zazauhlou kan the twna kumna sa e. Mi tei tau phau history khou hei live telecast swmei hei Michael Jackson thei kan nungc tuang telecast swloumei tuang, tii kanmei tuang ram saeng ta kummei swlou zat zat kan mak ge twna kumna sa e. Kumna kamei thei kan nungc hei tabui sw bo ti tei ke, Wikipedia the, Twitter the, kumna AOLs the, kumna na instant messenger hei kaguay hei kading khou function sw taanv kan the twna kumna sa e. Kumlana mi nungc kahak tei million of people, maansei million, million, million rui na Google khou hei Michael Jackson twmei pu tuang lam ta aphuna zauc kan the twna kumna sa e. Michael Jackson hei theihmei ta ai katun nuh de e, ai sin nuh de ne, ai tingkum phakha ringu lungc tang nuh de ne twna kamei karamna control sw nuh e na sa kan e ki, maansei tuang panty theihmei twmei thu Ravguangc mbaanv khou nai timei thu kamei control swlou ngam kan mak khe. Mi tuang bumaengh tuang panty ta khang sw sini, mbaanv ram tuang ram gay ta kamei chak nga lung khou rui na katuang panty khou mi tuang sansimei tei kumna taw kanmei ta kumna how e. Nguay, lungcgaymei twmei hei paapmei sa tuang ramh e. Chum de lungcgay thaumei hei Ravguangc tuang suaihiam de. Plus khou tu rui na, phuam pha nunc ta lana Ravguangc tuang meiza khou chum makmei tuang sw kan the twmei tuang nai ra tho, mi kaguay ta paap di the tu tuang e. Kumna kamei concert sw bi ganv khou rinmei tuang maansei gu bam kan e. Plus kamei rui na katuang, mi tuang cassette release swmei ganv khou tei tarinna maansei nunc pang rui katuang lam katuang lu tan king nimei na pading kumna sw bam kan e twna ai kumna kakhat nai. Heikum cho tiki thu, kadih tuang ram lung gay rui na kamei tingkum phakha ringu lungc tang ni e ki lungc tanglou kan mak khe, tingkum ringu na kha kamei lungc tang a thei kan the. Akaina nunc khou guay, kaganv khat khou hei Assam pia thangc program, youth department tuang program nailouna gu ni thena kum gu re. Kumna gari thow guanmei ganv khou hei aniu tuang gari hu khou Tata khat ta bammei tuang se. Mi tuang Tata ta bammei khou kiu tabui hylou bo tiki, ntumei nunc tuang mikzau khou lungcgaymei nunc pang hei khatna sini ganv thay zat zat mak ge ta hylou bam khwanmei tuang. Chum chum bam nuh ding e na kum kakhanloumei tuang kumna nai. Saidau twna nunc pang hei lwnsihmei lwn gaymei kakhan dam mak khe, katuang lung gay nai the ta kum sw rammei tuang ni. Aman pan the lung. Coin red ta phukmei pu hei tabui sw bo. Kapum katanmei tuang coins, syan tuang coins rui red ti pi ganv khou zak kan ngam mak khe. Kum pi ganv khou kapammei nai rui na zak kan bam puni na sa the tu e. Ai, nang ring ni na thu, nang tuang syan ta rilou tho, rilouna zak kan pat tho na sa the. Kum chon tiki mipu hei katuang syan ta sw aman za the. Heikum na pi zaeng khou rui na kamei kan heipu nai na kalat, heipu nai sam la ta piu mak khou rui na kamei zak kan nuh pan de na karam bam khou rui na dui zang zang na zang kalip ma thei kan the twna kum sa e. Mi hei the. Aniu tuang panty khou panty tuang kaba syan khou rui phang nina dei twna, phuam phana Ravguangc ta kasung sini syan dui ta lungning kuna taanv khou rui na, aniu tuang panty kathei thangc sansimei guang ta nimei tu kakhatlou mak. Tupui zaeng khou rui na asei hei, heipu pat kamei ta kumna aniu tuang panty kari thei bam gaymei tuang the. Billy Graham katuang panty khou, mazei meic ganv khat pu lung gaymei pu counselling sw nina guang e tu e. Mi kiu mipu samei la katabui sw bo. Katuang panty khou hei mipu lung gaymei ram lung gay twmei kiu, kakhang helicopter katuang sarai tuang helicopter ni nai tu ne. Kamei hei kachwn boring swmei ganv khou hei, rambai bai hang ta tang lana helicopter katuang a ruan ta nuhmei tuang nai tuang. Kamei kahawmei guay ta nimei guay kumna nai de ki, katuang panty kan chwn zakmei mak khwan e twna kumna sa e. Kumpui ganv khou hei, Billy Graham rui counselling sw lana, nang tuang panty khou hei nang lung gay, nang kahawmei guay thu nai the kum cho tiki thu. Nang tuang panty khou watmei tabui bo tiki, Jisu Khrista wat bam khwan the, ta salou khwan the tu e. Counselling swlou ta mipu hei, hei nung ta lunghlaic puan thanna lung ta lana, Jisu pam khang galan guang kamei ta kum how e, twna kumna sa e. Sa hei akai na ning kaguay, aniu mi guayna hei chiksinna lung bam mak kage nai the, twmei ta kum salou ni the. Kumna verse 8 tuang, luai kanimei tuang ban khou tei, ata tineihla khang, ntumei nganvmei rui lu swloumei, lu swlouna lung the, si. Asei hei, Solomon tuang kamei hei, katuang panty khou tina kata de tin entertain swna bam khang, kamei guang khou dai liangmei pu the, mi katuang guangcdic khou hei, kakhang sung ningtingmei ni meic baihmei mak khe, lungcgay liangmei ni kamei the, guang pang khou dai liangmei ni kamei the. Heikummei ganv khou hei kata tei ti entertain sw bam nimei twmei hei lusuan thai thaymei nunc pang famous swmei nunc pang ta kau gu bam kan e. Solomon katuang kalam khou nganvna lu ta ti compose swlouna Solomon ta ti thuanc bam nuhmei tuang, Solomon ta thuanmei tuang lu la kaeng pang ni suan ni bam khang e ta kumna ning e. Heikum cho tiki thu hei kaguay khou ni kamei nchunzaenghmei phang tang kan mak ge. Asei hei akai ta nunc khou guay, aniu tuang panty khou hei, aniu tuang panty khou hei tabui sw bo, lusuan thai thaymei nunc pang atei hei aniu kaniw kumna sw bam ni e aniu kaguay hei. Example khou tau Solomon khamei kumna ta aniu tuang panty khou hei tau hei rap star pang Eminem kummei, MGK kummei, Pitbull kummei, Wiz Khalifa kum kummei, twna nunc pang khou lusuan thaymei Rihanna kummei, Britney Spears, ramei ta Beyonce, Shakira khou kummei sw ni e. Kaniw tuang lu tang kingna ta aniu tuang panty khou nchunzaenghmei lou pun de na kakhan e. Ramei ta kaniw kumna lungctow e twmei tuang nai ta tha nchunzaenghmei nai pun de aniu kum kakhan e no. Mi khou ta ni meaningless twmei ta ai kumna salou nimei tuang the akai ta nunc khou guay. Jisu khou na de, nchunzaenghmei phak nimei, aniu tuang panty tuang meaning twmei phak nimei hei Jisu khou na de twmei ta ai kumna kaluaina kumna asalou nimei tuang the. Kumna mi tuang verse 8 luai kanimei tuang line khou tei, ai rui kahawmei tumei guay ta ni lana lung the si. Mathang khou Solomon kamei depend sw danmei hei, ai atuang panty kiu ntumei kahawmei kaguay, atuang mei phaeng kahaw kahawmei kaguay tei kiu laa towna lung e twmei tuang nai rui tha, ai tuang panty khou nchunzaenghmei, panty tuang kabak kei thay pung the twmei karamh tuang the. Heikumna pi zaeng khou rui na kamei hei kanow sing khat kini kum kau takmei tuang the. Heikumna pi zaeng khou rui mi tuang kanow sing khat kau tak e zauc ki thu, hei kaguay rui katuang panty khou nchunzaenghmei tiilou ti mak nga. Ecclesiastes chapter 7 verse 26 khou samei kamei mi hei the. Chapter 7 tuang verse 26 khou samei hei kamei tabui lat sa bo tiki, atuang panty khou hei theihmei khang sung sini simei ariu e kamei sa tuang si. Heikiu tabui bo tiki ntumei the kamei sa tuang. Kamei na tiipatmei tuang ramzian tei, kamei ra pam rambi kan khou hei mi tuang parey riang ra karak dinglou kumna ai duak pat dat ngam mak khe. Ravguangc ta tiipian bampui maansei na twna mi khou ta ra duak puni e twna kumna sa e. Asei hei akai ta nunc khou guay, chabuan swmei nunc khou guay, nang tuang panty ta nang nang rau na nang pumc sa tei nang ning sa nang lungc bam tuang sa. Mi tuang sex khou hei nang pumc ta premarital sex twmei sa dau hei tu kumna sa ni cho. No, kariak kum sina takei bammei tuang ni kumna nai bam the akai ta nunc khou guay. Kumna sei hei nang ni mi khou ta kazauhna bam to twmei tuang question ta ai kumna salou nimei tuang the. Ai student chaplain swna tat la bammei ganv khou, student nunc pang tei ni kumna rana sa ra bam tuang e. Heikiu tabui la sa bam tuang cho tiki, nang sei hei mi biu mak khou, nganvmei rui na nang class 9, 10 kuna bammei ganv khou hei, nang tei hei nganvmei rui na I love you twna sa ti tho. The simple meaning is, I want to spoil you. Hei the, a sa bam tuang e. Kum twna nui ru ru bam tuang. Kumna nganvmei rui I love you na sa twna, twna khou rui na, okay, I love you too twna sa the, okay, I want to spoil you too. Ai nang ta sw kasilou ni e twmei tuang kaba the. Kum twna, twna pui khou rui ni ai ni nang ta nzian de twmei tuang, oh, ai ni nang ta sw kasilou ni mei de e twmei tuang meaning de sa bam tuang e. Asei hei kaganv nangniw tuang panty khou, nangniw puipu rui lwm gayna masei khat sw pung the twna, lwm gayna lou bammei tuang lungc khou ta rana, ta tuan pala pi zaeng khou rui mi nuang, now kau nuang, sadau kan hei now kau sadau bammei nai bam gay kum, mi sadau bammei nai bam gay kum, kumna lungc saeng khat twna lungczi the ta kum tam na nung bammei nai bam gay tuang di se tau ha. Now kaumei hei, mimei hei, tadaw kumna tadaw kum sina kum lou bammei ni kumna nai bammei tuang the kata nunc khou guay. Nang ai mi pat pi ganv khou, nang kakhun duat pi ganv khou hei kata nunc khou guay, nang kaipu sw nimei khang, nang kaipui sw nimei khang, best gift, gaylimei, kamei twna sw bam dau, adaeng kum phuk guangmei hei virgin swna guang mak ke. Kamei ata kaumei virgin rap mak ke. Kamei tu thu, nei kakhun kariuna kapaeng ta pat pi ganv kamei sw si bam khang de bo, lwmsi da tuang the na. Khou ta rana, broken families ta mathang, mathang, mathang kum pangai tuang the. Kata nunc khou guay. Nang pumc ta, nang kaziu dana, ai akaipu sw nimei khang kati puni de twmei tuang lungning ta nailouna lung o. Heikum mak khe Solomon hei, katuang panty khou now sing khou kak tauhmei rana, katuang panty khou, panty tuang meaning twmei na taw pung e na kakhat damei ki, katna sini guang tang kan mak ge. Vanity, vanity, vanity. nsa de, nsa de, nsa de, mpuan ta nim khang kathau bampui re de twna Solomon rui kum sa kan e. Hei ta na le kai puni, kaniw nunc kaguay. Kaganv khat khou, twna gay simei pui ganv khatpui hei katuang boyfriend nai the twna kumna sa e. Katuang boyfriend nai na kapumc ta karana kaning swna lungc rap tu pi ganv khou hei, tabui sw bo, sansi nang a, she became an SDO. SDO sw hei ta kamei, SDO. Officer ta ramhmei de, Stomach Development Officer. Muina thay bammei ta ni. Kum rap tu pi ganv khou tabui sw bo, kabung ating pat the, kum rap tu pi ganv kalam si the, kapui rui ni how the, kapui rui sa the, tu e lu, nang lung khat sin gay riu. Nang phung bammei na ta sw kai tho. You can go for theological studies. Nang theology ta nuh de ki. Khou the tui ne. Kum rap tu pi ganv khou e, twna, heipui kani kapui latpiu the tu e. Kapui latpiu pi ganv khou hei, pui katu katuang na, kanac phung bam di ka sw kai the tu e. Sw kai pi ganv khou tabui sw bo, katuang na khou kabiu the tu e. Kumna kamei mi bam sini, mipui tei katuang panty khou na conceive swna kanac nai lung dat ni tuang ramh mak khe, katuang na khou kabiu ta tingsaengzaeng khang di the, twna kumna sa e. Sansi hang e. Asei hei nang ni ai ni kum bam tuang sa kaniw nunc kaguay. Nang pumc ta nang, nang rana nang ning swmei ramh mak nga kum cho tiki, Ravguangc Jisu Khrista khou nang pumc tii patlou lana, nang ningmei khou ramhmei Ravguangc rui ningmei tuang panty khou lung tho, twmei tei kumna salou nimei tuang the. Mi aram Satudai Baptist Church khou Satudaimei nunc kaguay, ai nthanmei now swan swan e, twmei tuang lungning ta nailou o. Gadimzaeng khou, Thanaguang khou, Gatau khou, ai nthanmei now swan swan e de, twmei tuang lungning ta nailou tho. Twmei nunc kaguay rui ta patmei ganv khou ai nthanmei now swan swan na ta pat e. Apui apu nunc guay rui ni guang kasuaihiamloumei, anam anac nunc guay, pastor nunc guay rui guang kasuaihiamloumei tei phungna ta pat e twmei tuang lungning nailou o, kaniw nunc kaguay. Asei hei nang, nang rana nang tuang panty ta nang ning, ningmei khou lung bammei rui na, nang khang tabui nungc sini gaymei swlou ni tuang ramh e, twmei ta ai kum kaluaina salou nimei tuang the. Akaipui, ai Ravguangc khou huayney bammei hei, ravchat timei pui tiilou o, na huayney bam khwan e. Kumla twlana akhang suang sakmei ni. Ai thung ganv duimei thena, akhang suang tina sakmeimei, kaphun khang se gay nimei tiilou tho nai tuang the Ravguangc. Now pou pu tei gu tho, twna moderator ra kauna gu ding bam ra khou ta ni. Minister khou ra hei pu hei anac the, thaymei na swan swlou tho, na minister khou tiilou twna, guang ding khwan bam ra khou tei. Akaipui sw nimei hei gown phun phummei piu na twna gay kham ma ta gu ra khou, wow, luai tuang ni the. Heikummei ta sw o, kaniw nunc kaguay. Heikummei ta sw o. Nang pumc ta nang, nang ning swlou gay mak khe, twmei tei kaluaina kum salou nimei tuang the. Nang pumc ta nang, nang ning sw pui zaeng khou rui na, nang tuang panty khou hei problem sa mathang, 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 mathang guang a. Thowkumhmei thu sansi nang suicide sw kamni daban nai ding khe cho. Gaeng mak ge. Tuang panty tuang kabah thay nimei mi khou ta thay ni tuang ramh e, twmei tei kumna kaluaina salou nimei tuang the. Verse 9 khou ta kumna salou e, verse 9, 10 khou ta kumna salou e. Jerusalem khou lungcloumei guayna pang khou ai hei daic liangmeipu the, khatni aningting hei kachazat mak khe. Ai rui kahaw howmei ai laatow khwan e, pumc khou matha malaumei nuhmei guay ni kasut makna taanv the. Ataanv guay khang tei agaeng sw bam khwan e, mi guay tei ataanv thay the. Ntaw ai rui taanc kanmei guay tei kakhanhpu khou khatni mi khang tei ai adih ranna taanc kan cho twmei makumhpu khou, mi guay tei kabah mak ge twmei ai thay pat the. Mi tei mpuan ta nim khang kathau bampui rui de, gaeng tuang mak ge si. Ai sa kei kamei tuang kaguay ni ta Solomon hei ai ni nuh pung the, mi khou rui panty tuang kabah thay pung the twmei ta kamei kasut ma ta kamei taanc the. Tamei tuang verse 9, 10 sa dammei hei, kamei backslide sw lana Ravguangc khou rui du ta kamei tuang lat pang theni se kamei samei hei. Ravguangc khou du ta pat bi ganv khou mi tuang latkaeng kamei kum samei tuang the. Kamikzauh kahaw gaymei kaguay, kapumc rui kahawmei kaguay taanc ni the twmei kaguay hei kasut ta ma kamei taanc the. Kumna pi zaeng kanow sing khat kau takmei lungc khou tei, kamei ravmaengc kalummei tuang lu ta nganvna lou pi zaeng khou rui na ravmaengc nganvna kamei kalum the twna kumna sa ni se. Heikumna pi zaeng kanow nunc guay tuang favour khou hei, kamei taloumei tuang tabui talou bo tiki, ravmaengc kalummei tuang ravchap paeng nganvna kamei kum kasiamhlou kan the twna kumna sa e. Kumna pi zaeng khou rui gaeng mak ge, nsa de, nsa de, nsa de. Mpuan ta nim tow khang kathau bampui riat de, twna sana bammei kiu, asei hei nang ni ai ni akai nunc khou guay. Nang tabui khou nchunzaengnei phang puni, nang tabui khou panty tuang purpose phang puni, phu bam tuang sau. Zanc tanmei khou fame khou ni, no, hei ta ramh e. Zanc tanmei nunc pang ni, katuan, kaniw tuang panty le guangmei ganv khou thu, problems lung ariu ra kamei nunc pang nai de. Jimi Hendrix twmei pu tabui kummei pu bo, guitar palup heimei pu the kamei hei, stage khou ding lana, katik katik karok rok, kazau kazau palup pang kamei pu the. Mi pu hei katuang audience nunc pang rui zauc lana, Jimi Hendrix, Jimi Hendrix, Jimi Hendrix la kata kau bam khwan e. Kamei katuang panty khou thu, katuang panty khou emptiness. Jisu rui na lungclou ti makmei thu kakhou nungai makmei pading a bammei tei. Kading khou ta kamei stage khou guitar bung ta katuang guitar daw bammei tuang guitar ta baibak the tw ne. Baibak lana audience khou raw pary tw ne. Nangniw atuang panty khou nchunzaenghmei tiilou ngam pary sau. Twna kamei kumna kau pary, twna kumna sa e. Gaeng mak ge kan nunc khou guay. Lu suan heimei ni, sw lana Ravguangc hym khang lou mak ge tu no use. Gaengmei tuang mak ge kan nunc khou guay. Mi khou nang nang tuang panty tuang kabah phat thay pary bam tu sau. No. Nirvana tuang guitarist pu Kurt Cobain twmei pu hei. Lit palup heimei pumei hei ne, lu ni suan thaymei pumei hei ne kamei hei. Zaeng neih khat hei, audience nunc pang rui kata hei, interview louna howmei ganv khou hei, Kurt Cobain, how are you? Twna thanmei ganv khou hei, kamei rui samei lat dau hei twmei na bo tiki, I hate myself and I want to die. Ai arana ata karaeng e, ai thei ni the, twna suicide sw kan e, twna kumna sa e. Asei hei nang tuang panty khou, panty tuang kabah purpose khou thayna lungc ni e twmei tuang nai ra tho. Asei nang tuang panty khou problems kazauh kazauh lungc ariu lungc bam nai bam nuh e. Twmei tuang problems ai thay mak ge. Kum cho tiki twmei tuang problems pang ra tei hei solution phungc guang ni e twmei tuang nai ra tho. Come to cross. Come to Jesus. He loves you just the way you are. Not because you are talented, not because you are singer, not because you are someone who can do everything. No. He loves you just the way you are because you are sinner. He wants to cleanse you as white as snow. Jisu na de zaeng, Jisu na de, John 14:6 khou sa e, I am the way, the truth, and the life. Ai hei nchumhmei e, ai hei zaeng e, kumna ai hei ringhmei e, twna kumna sa e. Luai kani khou kum salou ni e. Zaeng neih khat hei, meic ganv khat pu hei, car thow pat the tw ne. Zaengpui khou car thow patna ding bam rap tw pi ganv khou hei, katuang gari kasi kai nang the tw e. Katuang gari kasi kai nang rap tw pi ganv khou hei, meic karap pou khat pu guang tuang. Guang rap tw lana, hei pu gari kasi na zau bam pu ki sa the tw e. Ai abung, nang tuang gari kasi bammei ta mi khou rui doi. Hei kan ta zaulou tio, fix lou tio sa tuang. Heikum twna mi pu kiu usit lama tuang, karap pou pu rui sa bammei ta kiu kari pat lana, mi karap pou tabui thay bam puni sw ta ramh thay bam e, tu tuang se. Kumna kamei hei kasiam kazau kazau kasiam the kasiam guang tang ngam mak khe. Kumna tw pi ganv khou kamei kakhan pat dat the, mi karap pou pu rui sa bammei kani piu zau ni mei hei kua twna. Sa bammei kan kiu guang kasiam mak da rap, kumna fix la rap tiki, gari kiu ringcthau da rap, ta da rap tu hei tu e. Hei kiu tabui sw bo tiki, mi tuang gari kiu kasiam patmei pu kiu, mi karap pou pu rui saloumei pu rui khwan e, twna kumna sa e. Asei hei nang tuang panty khou nang problems naina lungc ariuna lungc bammei tei, nang khang gaymei tuang taanv talou nimei, nang tuang problems ta solve lou nimei thu, sei nang ta damcchuina damcloumei pu, Poubauhmei Jisu Khrista na de twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna kaganv rui nian makmei tuang lungc khou hei, aniu tuang panty hei gayna Ravguangc pam nganv guang khang sw kho. Zaeng neih khat hei Seraopui kui hei, gehu lau khou hei karanvna ranv daisina ralou bam the tu e. Mi tuang ranv daisina ralou bammei tuang Seraopui ranv khou kiu, ramh kui pang kiu kazauh kazauh guang man the. Chakhaeng bam ni thay mak ge, ka bam ni thay mak ge, simang bam ni thay mak ge, guang manlou the. Guang manlou twna kamei hei tingmik pum tu tan tan bam khwanmei tuang. Kumna mi ganv khou hei, zaeng neih khat hei talam pei ni guang manlou the tu ne. Talam pei guang manlou pi ganv khou hei, mi tuang talam pei ta tu ni thena kai pi ganv khou hei, talam pei Seraopui khou sa the tu e, ei, ata tulou riu khwan no, ai na khou good news salou puni sa the tu ne. Hei ki tabui cho sa thau, ta sa pi ganv khou hei, zazauhlou, tau thu nei mi nang tuang ranv nang kai swlou bammei hei, gehu lau khou e, rose na ling rian rianlou bam e, linglou bam e, mi na dinhmei thu kakai pou e, tau thu gehu pang ni min pat the, tai nimei tuang ganv guang the. Heikumhmei ganv khou hei nang tuang ranv tei ni tai ngam kan ni the, nang ni kalai khang sw pi twmei tuang piang sa tana. Sarapi kiu sa the tw na e, nang ta tu riuna nang sa bam tuang de ki, nang ta tu mak khang nang sa bam tuang de ki, nang lat lau mak ge twna. Kamei sara mi tuang talam pei de katulou the. Tu tang kanmei tang hei, zaeng neih khat nei neih thumh tang hei. Tabui sw bo tei tiki, kaipouc pu khou rui na gehu taimei ganv guang the, kummei ganv khou katuang gehu taimei tuang machine tei, thow guang ka tut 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 tuna guang the. Kummei ganv khou hei sarapi kiu, karanv ranvlou da nungai hak ka bammei tuang ranv ta nganvna, niakbinna, mi kui tei ni saluai kan the, twna kumna sa e. Kumna sei hei Ravguangc ravkau bammei tuang khwan kiu, nang ai swlou dana, kalai khang kage nai e, twmei nai ta kalai khou, twmei ta kum salou nimei tuang the. Meic guayna pi bum kai khou. Meic guayna pi bum kai khou. Ntau hei ai meic guayna khang, kadaw samei, chance twmei kum tiilou ni e, kaniw nunc khou guay. Asei hei, nang ai aniu tuang panty khou hei, kathak, kathak, kathak ki sw the, kum cho tiki. Sei hei nang ai aniu meic guayna, Ravguangc rui kauloumei tuang khwan ta chulou mak nga lungc bam pi zaeng khou rui na. Ravguangc khwan ta chulou mak pi zaeng khou rui na, nang tuang panty, atuang panty khou problems lungcriu ra bam tuang cho, kaniw nunc khou guay. Guang tho. Jisu Khrista pam khou guang tho. Nang tuang paap ta hang bam cheng bam kan diu. Mphuam cheng bam kan diu. Ki kum bam sini asei hei. Ravguangc rui nang kau bammei tuang khwan kiu chulou e twmei tuang nai ra tho. Nang kiu dam dat kathatmei sw puni e, twmei ta ai kum salou nimei tuang the. Kumna tau nangniw khang chance silou ni e. Mi kiu ai ta kanmei ganv khou thu ai sina lungclou kan the. Ravguangc mei zauc khang chum makmei tuang lalung kalungclou kan the. Ki kum bam sini, asei kathau lana, atuang panty khou ai kalaina lung dat ni the. Ravguangc nang sw lung dat ni the. Lunghlaicna lung ni the. Atuang panty hei Jisu khang tiilouna lung dat ni the, twmei tuang nai ra tho. Mi tuang stage a guanglou o. Ganv khat ta ni zauc riu. Ganv khat ta ni zauc riu. Ganv khat ta zauc riu, kum chun tiki, nang tuang paap lam ta nang latkhan sw lana. Akanya nunc khou guay, ai paapmei maansei ding e. Ravguangc pam nga lan guang nga ai lung ni the, twmei tuang nai ra tho. Mi tuang stage a guanglou o, nangniw khang rav kalumlou puni. Nangniw tuang panty khou dam kathatmei maansei sw khang kage nai the. Asei guanglou tho, nang pam kanmei tuang nang pam khou ta rui na, nang tuang paap lam kha latkhan sw lana sei hei. Nang pam kanmei tuang stage a guanglou tho. Thow ding ni thow dinglou nuh the, nangniw khang rav kalumlou puni the. Chasi da nunc pang ni dungc bam gay e, nangniw khang rav kalumlou puni the. Guanglou tho, tau Ravguangc rui kau bammei tuang khung ganv khou hei, akai nunc khou guay, nang khang khaplingmei tuang tingmik bam nuh e, nang khang khaplingmei tuang tingmik bam nuh e, nang zipmei chaeng thei bam nuh de, nang sa sa ngam mak ge. Akai nunc khou guay, nangniw ta Ravguangc rui tau kauna bam e, ai ta paapmei maansei ding e, twpui tuang nai nana, ai sei kha kalaina lung ni the, twmei tuang nai ra tho. Akai nunc khou guay, aguanglou tho, nangniw khang rav kalumlou puni the. Nangniw meic zak na nge, ai meic zak ge, ai sei mei mang khou ai lunghlaic ni the, swlou dana kala ding ngam mak ge tha tw ni kakhat bam riu. Nzat tiki sei hei, Ravguangc rui nang ta thu, dam kathatmei swlou nina bam e. Akai nunc khou guay sei hei, mi tuang stage a guanglou tho. Kalai ni the twmei tuang nai ra tho, asei hei guanglou tho, twmei ta kum salou nimei tuang the. Nangniw san gay, dai gaymei sw tho, nangniw tuang panty khou. Sei Ravguangc pam nga lan guang e twmei tuang nai e tei tho. Akai nunc khou guay, sei hei, ringhmei tuang record book khou hei, nang zanc hei lou mak bam nuh e, tau nganvna kum cho tiki, sei nang tuang panty kalaina lung e tei tho, asei hei, nang zanc tei, ringhmei tuang record book khou hei lou puni the, twmei ta kum salou nimei tuang the. Akai nunc khou guay, tau kaganv tina bammei lungc khou, nangniw guanglou tho. Yes. Nangniw guanglou bam gaymei guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam ganv tiiloumei sw kan diu. Nang tuang paap lam ta latkhan sw tho, sei hei. Ai paapmei maansei ding e. Atuang paap hak bam ching ching bam sini, Ravguangc Ravguangc kumna khiu phualou ngam e. Twmei tuang lungning kanailou o, akai nunc khou guay. Sei nang tuang paap lam khou latkhan sw lana, lunghlaic puan that chak le lou taw tho, twmei ta kum salou nimei tuang the. Akai nunc khou guay, nangniw meic zak riu, guang khang meic zak riu, akai nunc khou guay. Sansimei khou kailou mak tuang ma khou. Asei hei, akai nunc khou guay, nangniw tuang panty khou. Lunghlaic puan than chakmei ta lou taw lana. Tingkauh thangc, Zanc kaumei ganv khou ai bam ni twna, suanmei tuang lu tei adih kam guay kan tu cho, kandih nunc khou guay. Mi ta nang ni ai ni sw ni mak dai cho. Americamei independent phang kalung tei, America kandih khou neihla daihmei tuang lu swanna bam kan e kum cho tiki thu, tingkauh kandih thangc thu neihla mbaanv thaymei lu swan kan mak ge twna kumna sa e. Kum cho tiki, paapmei ganv khatna sini, ai paapmei maansei ding e twna lunghlaic guangpui ganv khou, tingkauh kandih thangc, kandih kun padeih khou meic ganv khatna sini ai paapmei maansei ding e twna Ravguangc pam nganv guangpui ganv khou hei, tingkauh thangc Ravguangc tuang baanchara aching achingmei nunc pang rana, Ravguangc ta thuanckuna swanna bam kan e twna kumna sa e. Asei thu aman kamei tuang lauziu ta guangna ding the ni twmei khou tei Poubauhmei Ravguangc ta thuanna bam kan e twna kumna sa e. Asei hei kandih nunc khou guay, nangniw khang kaganv tina bammei ganv khou, nangniw guangmei nunc pang ta san gaymei sw puni the twmei tei kum salou nimei tuang the. Mi khou rui, kumlou nimei nganv the twmei tuang nai e tu thu, tau thumei guayna rav kalum puni the. Tei sai nangniw bam khatni dungc a dungc a dungc lana kandih nunc khou guay, nang paap lam kha lak khan swna sei Ravguangc kathei han man nang mak khwan ni tu thu, nai lan guang ra tho twmei tei ni ai kum salou nimei tuang the. Aniu tuang paap lam kakhat khang kalum rang e kumna tau hei, aniu rana aniu tuang panty lam khou kakhat lana, Solomon kumna lung bam khwan ni tu tho, kalaimei tuang panty khou lungclou kho twmei tei kum kariaklou nimei tuang the. Meic guayna kalum kho. Kumna kalum lana aniu tuang assistant pastor, Aram Satudai Baptist Church tuang assistant pastor rana kumna kalumlou puni the. Kalum kho. Hallelujah.